Бэйэлэрин көмүскэнэн диэбит курдук чокуручаннар элбэҕи таһаарбыттар. Аналар холобурда ити инспектордар буллаайа. Ону мин истибиппинэн буллаана туох диэ. Олох атын туох ити буолбут быһыла. Уонна чокуруча ол убайбытын от туталларыгар хайыылларыгар туох гражданскайдар иин кыттыспыттар ииннээбиттэр. Оттон дойдубут буллай холобурда. Ону бэйэбит сирбитигэр ол ырыттахпытына кэлэннэр ол бэрибиэккэ тайма оннук маннык иин диэбэххэлэр эрэ короче ол кэлгиэллэр хайыыллар оннук эмиэ хайдара сыыһа дии саныыбын. Кэлэ нөҥүө өбүгэлэрбит сирдэрэ бааллар, өтөхтөрө бааллар. Онно онтон бу бу бэтэрээ биэрэккэ көһөн кэлбиттэрэ. Ол оттуур ходуһаларбыт игин барыта онно уҥуоргу иһиргэ бааллар. Онно сылдьар буоллахпытына аны путевка ылыахха наада. Ону путевка ылаары гыннахпытына биһи ол оройуоҥҥа дуу, оройуон центрыгар дуу, куоракка дуу киирэммит путевка ылыахпытын наада. Ону аны бараары гыннахпытына суолбут да суох, туохпут да суох. Аны ыарахаттардаах ону путевка ыларга. Аны ол путевка ылар буоллаххына тыгайын туохтаах чэ суруктардаах баччаттан баччаҕа да дылы сылдьаҕын диэн. Посещение гина 10 күннээх. 10 эрэ күннээх. 10 эрэ күннээх. Куораттар путевка ылалларыгар кинилэргэ проще буолар буллаары. Куоракка бэйэлэрэ олорор сирдэригэр онно тиийэннэр путевкаларын ылан баран уктан баран кэлэллэр буллаары. Биһи буолааны путевкалаары гыннахпытына куоракка тиийиэхпитин наада или райцентрга тиийиэхпитин наада. Онно эмиэ сокуон быһыытынан ону туора уларыйыы да туох баар буолуон наада. Манна бэйэбитигэр биэриэхтээхтэр буолла. Манна оннук оннук киһилээх буолуохтаахтар. Оҕото. Или администрация полномочиялаах буолуохтаах путевка биэрэр гына. Онтон оттуур оттуу бараары гыннахпытына ол тугуй куоракка баран бараммыт путевкаламмыт 10 күн буолан бараммыт аны төттөрү эмиэ куоракка бараммыт туохпутун эмиэ уһаттарабыт паханьыыбыт эмиэ ыарахан 10 күн аайы сыры аайы ол райцентрга дуу куоракка дуу барар суола дьоҥҥо ыарахаттардаах Бесплатно буоларын буолбут гынан баран ону ыларбыт биһи вот төһөлөөх затратаны көрсөбүтүй бороҕоҥҥо киирэн тахарбыты. Ол суолбут суох, моторунан Чэриктэйгэ барыахха наада. Холобурда. массыына. Оттон массыына, такси кэлэрин эмиэ биир оннук. Аны Чэриктэйин да наһаа чугаһа ол. Холобурда син гөрүчэй өтүө таһадаха иһин затраталаах оҕус буолар. Полное превышение буолла. Ол гражданскай дьоннор бааллар эбит, олор да бааллар эбит. Онтуоттаран видео устасталар, онтуоттаран киһиргээн да хайаан да WhatsApp нөҥүө группаларга ыыталаабыттар, итаата туохтарай. Телефоннарын буддьаабыттар. Охрана природы дьоно ол полномочиялаахтар да ол дьоннору тутар, ханиир, кэлгийэр, кырбыыр, саанан ытыаланар, быһахтыыр. Ол аты туохтарай? Ол ону ханнык статья эбитэ буолар уголовнай кодекска? Иэдээн дьэ. Тугу бандитизм тут саҕаланна дуу или тоҕуһуна сылларбыт төттөрү эргийэн кэллилэр дуу? Тыаҕа бардахпытына бары оннук иэдээн куттала да бэрт. Ону баҕар оҕолорбун илдьэ барыам, баҕар дьоммун илдьэ баран күлүөйдэтэ. Путевката суох буоллахпына оччоҕуна тугу хайдах буолабын? Онно дьоннорго түбэстэхпинэ. Айката бэччэ. Дьэ хайда эрэ дьиүү уайа. Хайда тоҕо ити тыыны иҥинэ тэһиэхтээхтэр киэнэ. Ол мээнэ. Саанан ытыалаһыннаа. Ол саалара туохтарай ол кинилэр табельнай табельнай сэптэрэ дуу, гражданскай бэйэлэрин разрешениелаах сэптэрэ эбитэ дуу. Дьахай дьиэдэн. Мин Бүөккэни олох оҕордохпуттан десант десант саҕаттан билэр киһим буолла. Бииргэ үөрэнэн, биир оскуолаҕа үөрэнэн, биир десакка сылдьан. Бу төрдүөн биэс сыл тухары бииргэ сылдьыбыт киһим. Төрдүөн биэһим буолла миэнэ. Бииргэ улааппыт киһим. Миитин ыйыта булахытына мин эмиэ убайым диибин манна соседтыы олоробун бэйэм ол тыраахтардар тастарыгар. Это манна бу уулуссаҕа улааттаҕым дьэ эмиэ. Манна постоянно кыра эрдэхпиттэн көрөбүн алтыһабыт бииргэ бултааччыбыт, сылдьааччыбыт. Сымыйа Аргы дэспэт. Аргы дэспэт. Көнөкүй. Көнөкүй. Ону буолбатах. Интернеккэ ити дьаха ону маны дьэ мээнэ хоруйаллар. Ити ото көмүскэнэр быһыылара буоллаай. Оччо дьаха буруйдарын билинэр буоланнар көмүскэнэ сатааннар наһаа элбэҕи таһаара сатыыллар булла. Була сатыы сатыы. Сыыһаларын. Сыыһаларын холобурда саба сатааннар. Саба сатааннар. Отонну курдук буола булла. Токуйдаан көрдөххө. Ким сыыһалаах ол көмүскэнэ сатыы булла. Көмүскэнэ сатаан холобурда кинилэргэ возможностара бар, интернеттара бар. Биһи холобурта мантан интернеккэ тугу эмитэ ол таһараары гынна. Интернеппит связьпит бассаап да кэлбэ манна. Холобурда. Ол Олох цивилизацията хаалан олоробут. Онтон-мантан дьонтон ону-маны истэ-истэбит дьэ дьэ. Бассаапка оннук тарҕаммыт үһү, маннык тарҕаммыт үһү диэн. Ону сурах хоту кэлэ. Дьоннор куораттан, Бороҕонтон субуоннуллар. Эһиэхэ туох буолла диэн. Туох буоллубут диэн. Ол мин санаабар ол ити көмүскэнэр быһыылара буолла холобурда. Ол иһин наһаа элбэҕи таһаараллар, хайыыллар. Бэйэлэрин буруйдарын иһин хайыыллар буолла. Билигин ото буруйа суох курдук көстө сатыыллара буолуо да. Аны Оннук буолар.